ngasagana maybe nyasomo litanga ni aseke nyamuruma yako nyerera seke gusiga gotepega. Even church leaders should stop telling lies to our people. Let's tell the truth. You are being given 3 billion meant for Kimwarer and Aror dams meant for the children of God. Then you come to mislead us. Ilo muraibu nse Kenya Uhuru Kenyatta agotebanga nonyena baraibe dini mbobone tunyara kuba mugutika kuote y'abantu baito bolimo tikatunyara kuba tukotebye kene kara gukwanda mabwagari ya Aror na Kimwareri ubukurumi bwo bwatenete mabwagari agotebanga chi bilioni 3 chiabete kuba chikurumu chikurumu akurwaria gati ya beneficiaries ne chikanisa karanda ketogo chakirabo. Do you think kanisa ga Kenya bado ni legitimate, especially se gukwandra mangana yoburai onye murai bwenso manyana ga kwene kinga kanisa nero ya bere beneficiaries ya chibesa chibukurumi? Nigo ndanya kwengoteba nga ekanisa asinga kinyinge yanyara gukego etera emelindo emenge ekerogo soma historia ya kanisa yanyara kubakego etera emelindo au kolende nanye yatere semelindo eyo ekanisa nandi nebwate amangana amayayo borabu ebwenete guyatogeria eyanya kubakego kora ekerogo soma history goje ne kanisa ya developing amangana narara amaya yakorire kubwa governments bonde gento turanyara kuba togoteba nga ekere omurai bwense aho kwana enjeri ya kwana ntumanyete nga error ye government neror ye kanisa. Kanisa teri egochungusa na umuntu arete chibasa se kanisa nga yachirusia. Our role is to welcome abantu bonse ase kanisa bali bakiroro rasengeje kanisa ne kionga abantu bakiroro bamuligi nyasaye bakiri nebe byabororo just muto gusoma Bibiliya ngambali ngabayiseke ikomi batana bangaini na batana bariri babanyite bibwana rusi igo ase kanisa teli igoro yo pastor usomo bishop komanya ningoro mwise komwe omungaini usomo liri bonsi mbamuganyete Kristo ache kera ikire nali baje koroka mbali barabekene nande mbali bateri abekene ase gosiringana lya musike wense ito Uhuru Kenyatta nali no busubulu gukwana igo buna kwanete lakini naende umusigo manene nigo kwirana asale asengencho ekere kibazo kigukurumwa ngayiba babekire ase okolene gutanga obukurumi barenge. Enkwani ekorekana komurengo mukonyu murebense Dr. William Ruto obera sobu mustari obeshugo changa gosekuru changa ase chikanisa kurosu karanste na mna mwabere ko mu kinyirigire mna baraibe dini mete mwanye ligereirie. Do you think asenjere yemo sase ende ya kireriko ekanisa? Ekanisa for example in the kanisa ya Anglican Church of Kenya wetera sumo bishop oito Jackson or Sapit naba bishop wa Anglican Church Kenya ngima tuakane tenga amangana yemechango na siasa ase kanisa ase ibada tatakeiri umanye teringa ne nditeneine naende imechango na betene niri ase kanisa ya Anglican Church ase bonoiga ase ngencho tuanyorete nga abana siasa nigo batagete occupy a pulpit banze ku spread amangana yogo atana nabantu bune kanisa Anglican Church tukarengera ringaki tokora tunyara koba tokoboria amatabao kurwa saba na siasa. Right. Ekagera tugasieka amangana yemechango ase a service anye umwana siasa gusama umuchango ko wakorwa okoruri tukolinde ingao ale kurwa ase kanisa either in a hotel in a public gathering ali araba ke siasa cyabo lakini dali ase ibada ne bwana tunande emanye kanenga ase
ekanisa kwa ujumla ndubwate denominations. Denomination ya chinjibwate ndiko nga irreconcilable differences. Yani watu yitafauti gete na wako nyara ntutu akanire lakini ekanisa gete somewhere barabo barigania abantu siasa nande bakora umuchango baka siasa kabisa. Yama kwa blanketed as this the whole church. Lakini within the whole church kuna some rogue elements. Baroro bari wrong. Ase bintu bakora baka eliko ase kanisa. Kolera asengenche yini onda tebe bado nakwa naritanga dinga ekanisa nebwata mangana mange amaya togeritera siri registment ya influence ya the church still nebwata influence, it is legitimate back bata etegwa gosalia ekanisa natumanyete ngase egunie byasi yase kamonkeroro kera gundie egunie ngima. All right. Bishop Ekerogo tebanga ekanisa bado teranyara ko bage gustirio mu soye gose influence gose legitimacy bwangoiga gatiye bitambo kere kanisa ya temere ko iranga mono ko bwatani umurai bwense abono mukonye Dr. William Ruto mbabe tuko bako alikane gukwana barike mangana ngabantu teketeko barentamo ndenkarano Ruto kabatebanga nje ninde tayari kanisa giya tebera na tukonyara ko batoko barentamo lakini ikiongiranya rekana so far influence nero kweli mase kene haire unatumanyete mwanya bantu enchera nasa mutongete na etumo abantu ende kunga free will to choose intumne kanisa nabotoko tema kubeka omolembe na kubwata nyasingencho ministry kanisa yaire niguruka huduma ya upatanisho, the ministry of reconciliation. Kina ki yesa atigerete kanisa sense ekora reconciliation. So nabotoko tema asense mo yaito kubwatania abantu ababere bachira bogeka tobaleta amo. Lakini the ultimate choice egotigara sabu babere. Na egento twarolire asaba na siasa baito reconciliation yabo kerokende it is on ideas. Nabotoko tema kubaleta amo aboke birangero yasengenjo abange babo ogwetana kwabo natoko barora nkolia kwaisika lakini baadaye kere totally ama na barabu ni gobale amo. So the differences babwate nechia ideological. All right. Ideological differences na intune kanisa we always try tigotoko tema gojane alternative. Alternative for example amangana tokora una BBI kare achete the original initiators wa mangana reconciliation niyo alenge kanisa niyo influence tukwe kanisa ngima na kitokora ense itetegendera ko bageka tukamagocha alifungamano no muswada nga tigatoro siegente kere inclusive kwekoleta abantu amo ekera bana siasa barara mangana ya bakamagwa chak bagachene tuka PBI ekyo which was the original intention ya kanisa lakini bana siasa bagapenyeza saidi na ultimately kanisa you know again to be careful une kanisa we don't want to that ko kole kanisa even ni civil religion. All right. Tuntu wa the authority to grow as nyasai we don't want to religion to override governments. All right. Yeah, so toko tema kuligie balance iye kanisa aso uru na Ruto ntua temete ko ba watania lakini ki difference pa bwate bonega nechia ideological differences. All right. Lakini nene kiorokere rendenga ase myeke twikire bono bana siasa ekobachiko bangana kongo tegerera bara ibedini ekerondigire tinono mo konyo murebwense kara chinse chiri cha ngombo
nabagenderete nonye ko mogikiria umuraibense irrespective nga oyino umuraibense is a president of the Republic of Kenya. Meaning intervention ya abaraibe dini it didn't bear fruit. Nyate ko bayikolenta matunda anda kyange nyolie nkwana ya Peter Kimani omo baraibe dini kuriga Kenya kerale mwango igale kukuona na BBC egatebetenga our church is no longer unifying force. The evangelicals are briefcase operations and have no organizing principles. Koma chikorenga abaraya abana siasa karomo gotema kubarangeri go chamo still bali kubegina nga ebirengeri bene intentions chino ni igo chirengete konyara ko babokore barentamo, but it's just maybe moteto ko baikanga because there are people of influence na mabwate no ni bintu na kwa na uritangani ne linga ase eguni ebyasi binde miraro bisarigete. You remember amatuka etre ekanisa nigo yarango kwana go etra NCCK. Ekere yangu kwana go etra agu abana siasa bakaronga ekanisa sikwandira ko benchire. For example, history ya Kenya ne very clear. Abantu ba agitated for democratic rights in Kenya ne conceptual. Bakagenda se aba randi bande batali serious about this, and they bakaleta ekewombe kende. Right. Kage fund. You see? Right na bono do koronat ya walimu na na kupeta, I think. Yes, kupeta. Bono they are no longer, you see, chinguru chaba chia bagole divide and rule. Bakayareta sekanisa because of denominational differences chirina kwana. Kanisa chichwa some denominational differences. Lakini in chikanisa chi nkoro tuko mainstream churches as ebitabu yetu bya masaba kera lituko niyo dogo saba kera Jumapili. May our leaders have wisdom and speak with one voice. Ikine dogo saba utambe. Anyenje sona ekera chitu musarawa tebetenga ni wango saba aboro ko bana babege nteke. Egere ense emanye na barona abafuasi bane.